Ndak ado buah. Ndak. Abih dek cigak. Kini ado duo, tapi kau tak duo cigak ah. Ko, ko, ko masak ah. Mano, mano? Ko. Mano? Demi hitam mano lah? Demi hitam mano lah? Anggur. Iyo. Anggur ah. Cigik, cigik kambiak matanam, ndak? Anggur a namo? Terakhir lah. Hmm? Jadi kita cik. Tunduk sangat kuat. Yang pemuda sekabu dah. Bawa lah Ramzi. Rancak sawah lah. Longsor. Ha, kalau agiah makan jawi tu, cak, ha. Hamzi. Goreng jawi tu. Ha? Goreng. Kuat. Lah naiak kabau tu lah. Alah, ado tu. Tinggi ni. Tu sial tu dah.